Оқушылар, бүгін сіздер менен математика үйренемін. Өте тұрған темамыз көбейту һәм бөлу. Қазір сіздерге көбейту таблицасын беремін. Соларды қанесе айтасыз. Біздер ядымызға көбейту таблицасын түсіріп аламыз, иә? Қане, 5 көбейту 5-іміз неше? 25. Иә, 3 көбейту 5 неше? 15. Енді 6 көбейту 60 неше болады? 16. Шыда бәрекелді. Әме көбейтілер саны біледі екеміз бе? Ауа! Ондай болса, қазір сіздер мене ойын үшін ғоғын өтеміз балалар. Қазір қайсы маусым балалар? Өз! Ауа! Өз маусымы. Өз маусымды нерен пісер балалар?